Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoda beraberiz. Daha önce tavan videolarını kaybetmiştim. Kısa bir görüntüsü vardı, onu koydum tavana. Bir arkadaş sormuştu, köpükler düşmüyor mu, nasıl yapışıyor, alttan nasıl sıvıyorsunuz? Arkadaşlar, kalekimle önce bir sıvıyoruz, üstüne file yapıştırıyoruz, tekrar kalekimle sıvıyoruz, bu şekilde. Evet, penlerimiz takıldı. Penlerin yanındaki köpükler, kuruyan köpüklerin, taşan köpükleri bıçakla, falçatayla temizliyorum. Fazlalıkları bıçakla kesip boşluklarını mastikle dolduracağım. Gri mastik bıraktı arkadaşlar. Onlarla doldurup işlemi bitireceğiz. Fakat bunları kestik, temizledik. Kemerlerde yamukluk vardı arkadaşlar. Bazı arkadaşlar pencerelere de biraz şey yapmışlar. Yüklenmişler. Penci arkadaşların bir suçu yok. Ben kemerlerin kavisini verirken standart bir yarı çap hani ölçmeden yaptım. Rastgele koydum. Biraz ondan kaynaklandı. Hafif bir tuğlaları uçlarını keserek düzelttik onu da. Şimdi onları da göstereceğim size. Kullandığım kalıbı yani dairesel bir çap çizip de yani oraya o şekilde koysaydım zaten problem olmayacaktı. Yani biz kalıbı acele ettik herhalde biraz. Uygun çakmadığımız için ölçüp hani şey yapmadık. Ortasının ne kadar yükselmesini istediğimiz kadar bir destek koyup öyle devam etmiştik. Orada bir hata yaptık. Bu arada tekerlekten yaptığım avizeyi de getirdim. Odanın orta yerine astım. LED'i dışarı sarmıştım ama bunu gerekirse üstüne de alabilirim. Ortaya bir tane ampul, büyük bir ampul koyacağım. Kenarlarında da LED olacak veya üzerinde artık. Işık verişine göre bakacağım, onu değiştirebilirim yerlerini, önemli değil. Biri LED lambanın, biri de ampul lambanın kabloları sarkıyor. Onları tesisat çektiğimizde çift anahtarlı bir şeye bağladım mı, istersen tek yakabiliriz, istersen her ikisini de yakabiliriz. Yeterli gelmezse ampulleri çoğaltabilirim. Onlar çok sorun değil. Avizemiz böyle bir şey. Kendi yaptığımız bir şey. Daha önce videosunda paylaşmıştım. Umarım beğenirsiniz. Daha sonra da elektrik geldiğinde onu bağlayıp ışıklarını da yakıp tekrar çekebilirim. Gördüğünüz gibi kavisi pen kavisine uydurarak bir tane kalıp tahtayı çizgilerini çizdim. Tekrar ölçülerini aldım. Bazı yerler 1,5-2 santim kadar derin kesmem gerekiyor. Onları temizleyeceğim. Sprelle, taş kesiciyle kesiyorum. Küçük sprel ermedi. Büyük sprele taktım. Ondan deneyeceğim. Evet, o biraz daha derin kesiyor. Çok da fazla ileri gitmek istemiyorum. Pene zarar vermeden bazı kalan parçaları kırıyorum. Sonra küçük sprelle de dokunmadan temizlik yapıyorum onları. Bu hatayı biraz üstten kemerin iki tarafındaki tuğla görüntülerini derzleri biraz yedirerek, biraz yukarı çıkarak düzgün bir çember şeklinde yapabilirsek tadilatla bu iş olur, düzelir diye düşünüyorum. Şimdi çerçeve düzgün görününce daha da güzel görünecek inşallah. Bunları kalekimle tekrar penlerin etraflarını kapatıp bazı yerler çünkü boş kalmış. Onları kalekim veya haşla kapatacağım. Ondan sonra mastikle de güzelce mastiklediğim zaman sızıntıları şeyleri önleyecek, hava girmesini. Tabi sprelle keserken çok toz oluyor. Hatta gözlük taktım gözüme kaymasın diye ama sonra artık göremez hale geliyorsunuz. Buharlaşıyor bir de. Hava da çok güzeldi, bugün sıcaktı. Gözlüğü çıkarmak zorunda kaldım.
Çünkü göremiyorum, elim ayağımı keseceğim diye korktum. Aslında bizde bu yok. Yabancılarda bazı videolarda şeylerde görüyorum. Adamların makinelere hortum takılıyor. Hortum da elektrik süpürgesiyle çekiyor. Dışarıya ne toz ne şey falan, çok çıksa da az çıkıyor. Bizde daha bu kültür gelişmedi. Yani o aparatları arasanız da belki de yapı marketlerde bulamıyorsunuz. Ya da çok pahalı oluyor. Yaygınlaşmasını isterim, yani ustaların daha düzenli, daha temiz işler yapabilmesi için bu tür alet edevatların olması gerekir. Buradakinde biraz daha azdı hasar. Öbüründe bayağı fazlaydı. Aynı kalıp ölçümle çizdim. Tekrar onları, tipleri ters çevirince daha güzel oldu. Daha kolay kesildi. Daha derine gidebiliyorsunuz. Evet, gördüğünüz gibi görüntü biraz daha güzelleşiyor. Kalan parçaları da, bozuk yüzeyleri de küçük spreyle temizliyorum. Yani baştan biz bu kavisleri düzgün yapsaydık bu kadar ilave işte çıkmayacaktı. Ama her şeyde bir hayır vardır. Onda da bir hayır vardır. Bir şey daha öğrenmiş olduk. En azından fabrikada kıvrıldığını, Balıkesir'de penlerin kıvrılmadığını, yani sıcak sıcak çıkarken kıvrılıyormuş. Balıkesir'de buna imkan yok diyorlar. O yüzden bir dahakine daha bir şey yaparsak bu şekilde kemer, onu iyi hesap etmemiz gerekiyor. Acele etmemek gerekiyor. Evet, tozunu yıkadım. Mastiği şimdi çekemeyeceğim. Kurusun diye bekleyeceğim. Çünkü çok toz oldu. Hatta içeriye de girmiş tozlar. Penlerin etrafındaki ufak tefek boşluklardan. Etrafı temizliyorum. Çünkü içeri girdikçe çıktıkça batar. Evet, bu arada Seyit komşum geldi. Yan tarlanın, bahçenin sahibi. Onlar da bir başka tarlaya çalışmaya gideceklermiş pazar günü. Ha, işte İbrahim abi arkadaşı da geldi. Onlar ayrılmaz ikiler. Beraber yapıyorlar her işlerini. Neslihan'ın burası. Ha, o yorum yapan mı? Ha, iyi. O da Seyit komşum Şey de olmuş. Neydi o? ve İbrahim abi denetleme yapıyorlar. Aynen. Fotoğrafını avize yaptım. Onu da paylaştım, görmedin herhalde. Onu görmedim. Onu da videosunu yaptım. Mustafa Neslihan kardeşi ya. Aynen, annemin ismi. Ha, senin adın mı Neslihan? Annem de Neslihan abi. Adaş. Nesli. Onun yeri kaç lira? Ya bak, buraları şimdi yıkadım tertemiz dalgıçla. Evet, Seyit komşumla İbrahim abi gidiyorlar. Bu arada Seyit komşumun kardeşiymiş, dalgıcın sahibi. Ondan alıp vermiş bana. Ona da çok teşekkür ediyorum buradan. Güzel yorumlar da yapıyor videolarımıza. Allah razı olsun. Tanışmadık, görüşmedik ama buradan birbirimizi, isimlerini biliyoruz. Onlara da selamlar olsun. Evet, onlar gittikten sonra ben şömine için taş kesimi yapmaya başladım. Hadi boş durmayayım diye. Şu anda duvarların kuruması lazım. O yüzden o işleri yapamayacağım için ben de şömineme taş ayarlamaya çalışıyorum. Yassı taşlardan yamuk yılık yerlerini düzeltip önce sprelle düzgün keseyim dedim ama sonra doğal olmayacak herhalde o şekilde. Bir tanesini kestikten sonra vazgeçtim. Diğerlerini kırma yöntemiyle kenarlarını biraz düzelterek daha böyle girintili çıkıntılı, biraz daha hani doğal olsun istedik. O şekilde kırmaya çalışacağız. Bir miktar kıralım, biriktirelim. Sonra lazım oldukça diğerlerini de gerekirse kırarız. Bir de keserek çok ziyan oluyor. Koca taştan yarısı kadar bir taş kaldı.
Bu da sert taşlar. Mermer gibi. Evet. Burada artık yonma usulüyle biraz çıkıntılı yamuk yerlerini mümkünse kırıyorum. Patlatıyorum. Mümkün olduğu kadar düzeltmeye çalışıyorum onları. Veranda betonun üstüne irilerden biraz ayırıyorum. Bunları yayacağım veranda betonuna. Uygun taşları alıp işleyeceğim. Çünkü yığılı olduğu zaman daha önce de anlatmıştım herhalde. Uygun taşı bulamıyorsunuz. Ama serdiğiniz zaman yere mesela büyük bir taş koydun. Yanına ne koyacaksın, ne yapacaksın, ne kadar sığacak ölçebilirsin. Metreyle gidip oraya göre bir taş bulabilirsin. Daha kolay olur işimiz. Yere uygun bir taştan ziyade yani bulup oraya uygun hazır taşı koymak daha mantıklı. Her yere bir uygun taş üretmektense. Bu arada bazen çekiç keskiyle de yararlanıyorum. Ufak tefek hani çok taşı kırmadan patlatmadan düzeltebilmek için bazen hanım da özeniyor, bazen eline alıyor çekici kırmak için. İnsan güzel bir şey oldu mu yapıveresi geliyor ama tabii güç lazım, şey lazım. Göründüğü kadar kolay değil. Ama kendin yapmak kadar zevkli de bir şey yok. Ben bu binada çok yoruldum ama çok keyif aldım. Yani zaten keyif almasam bunu devam ettiremezdim, bırakırdım herhalde. Ama bir şeyler ortaya çıktıkça insan mutlu oluyor. Bir de güzel yorumlar geldiği zaman insan daha bir motive oluyor. Severek yapıyor işini. Evet, pis iş, ağır iş, toz, çamur her şey var. Ama mutluluk da var, güzellik de var. Eş dostun sevilmesi, çocuklarımızın mutlu olması bizi motive ediyor. Umarım burayı bitirip burada güzel güzel vakitler de geçiririz. Eşimizle, dostumuzla, çocuklarımızla, torunlarımızla inşallah. Ya bir şeye para verip yaptırmak o kadar hani bilmiyorum, ben anladığım için herhalde biraz işlerden çok cazip gelmiyor bana. Kendim yapmam, kendi elimle yapmam daha içime siniyor. Belki yamuk oluyor, belki çok hani süper olmuyor ama usta kadar belki beceremiyorum ama sonuçta kendine bir güven, kendine bir güzellik bir şey oluyor. Bilmiyorum, artık tarif edemiyorum onu. İnanın eve gittiğimde duşumu aldığım zaman hanım yemeğe koyasıya kadar ben uyuklamaya başlıyorum. O kadar yoruluyoruz. Daha önceden 2'ye 3'e kadar uyumayan adam bu işlere başlayalı akşamları şekerleme yapıp kestirmeye başladım. Bugün pazar. Hava da çok güzel. Etrafta bütün komşular evlerinde, bahçelerinde bir şeyler yapıyorlar. Kimisi bağında, bahçesinde kesim yapıyor. Kimisi bir şeyler ekiyor. Herkes iş başında. Evet, bugün öğlen yemeğinde balık var. Hanım balıkları tavaya koymuş. Açık havada balık da güzel olur. Koku yapmaz. Evlerde pek hanımlar sevmiyorlar koku yapıyor diye. Ama açık havada güzel olacak. İnşallah mangalda da yaparız bir gün. Şimdilik daha tavada hallediyoruz.
Evet, hanım bayağı usta aşçı. Çevirdi dökmeden. Yemekleri de güzel yapar. Severim. Tam yani ben herkesin yaptığı yemekleri pek yemiyorum. Yok, yemek seçiyorum, yiyemiyorum. Ama en büyük şansım evde annemin yaptığı gibi hanım da değişik olmadı. Yemekler hemen hemen aynı tatta, lezzetli olduğu için hiç şeylik çekmedik, zorluk çekmedim. En kötü huyum zaten yemek seçmem. Ben de sevmiyorum ama maalesef yapacak bir şey yok. Bol bol limonu da üzerine Karşıya sıkalım. geçenler istersen. Bugün hava güzel diye annem de geldi. O da bir hava alsın diye onu da aldık getirdik. Bir de artık sobamız var. Kapalı yer. Hafif serin olsa bile sobamızı yakarız. Sıkıntı olmaz diye. Korkuyoruz onu hasta yapmaktan. O yüzden her gün getirmiyoruz. Soğuk oluyor çünkü. Ama bugün hava çok güzeldi. İyi ki gelmiş. Onun da gönlü gözü açıldı. Buraya bir şey getir. Tabak arkamda var. Koy yanına ya. Bir şey olmaz. Afiyetle yemeğimizi yedik. Şimdi kestiğimiz odunları naylonun altına dolduracağım. Ayak altından hem çıksınlar diye. Dalgıçla çektiğimiz su bidonlarda gördüğünüz gibi biraz bulanık. Çünkü sondaj daha yeni. Her zaman da elle tulumayla çektik ama ne kadar çeksek de şeyi atmadı. Yani kumu bitmedi. Hala bulanık geliyor. Çünkü kanalları açıyor, temizliyor. Yer altındaki o toz halindeki küçük şeyleri biz dalgıçla çektirdikçe geliyor. Bir süre sonra tabii onlar azalacak, bitecek. Çok azalacak yani. İyice temizlendikten sonra hem kanallar açılmış olacak, yeraltı suları bizim sondajımızın olduğu yere gelecek. Daha temiz, daha durulanık bir su olacak. Bu arada yan tarlanın Ali abinin geliniyle baldızı komşumuz tarlanın sahibi geliyor. Biz de tam çay demlemiştik. Onlar da çaya denk geldi. İyi oldu. Bu arada arı mı var? Acaba bir şey var. Kovalıyor. Olmak kolay değil. Bu taşlardan bir tane de bana yapacaksın hep. Bir şey olsa desene yapardım desene. Bak bir şey olsa. Benim 90 yaşından ama hemen ev yapıyor buraya. Valla biz öyle yapıverelim dedik ama biraz zor. Olmadım öyle. Hoş geldin. Sefa geldin. Hoş bulduk. Merhaba. 90 yaşından ama hemen ev yapıveriyor buraya. Eş. Hadi hoş geldin. Evet. Komşularımızla sohbet ederken hanım da çayları çekiyor. Güzel bir sohbet oluyor. Onun da yaşlı annesi, 90 yaşında annesi varmış. O da tarlaya ev yap diyormuş. Onlardan bahsediyor sağ olsun. Herkesin aslında gönlünde var da işte tabii kolay değil yapmak.
Bizim de yeğen geldi İstanbul'dan şeyinde görümcesi Gamze'nin. Oraya taşındılar. Buraya şuradaki üst tarafa taşındılar. Şuradaki bir Oradan yere. tağlayı tutturamadık. Tağlayı Gittik tutturamadık. bu tarafa kadar böyle. Sonra sol tarafa döndük. Teyzem gidem gelen bir bakam deyince. Öyle çıktı. Ondan En öyle kestirme işte çıktık. şu telin boyundan geliyoruz biz oradan gelirsek. Evet. Vanna da orada ya bizim su açtığımız anladım. zaman. Ben de hiç bu taraftan gelmediydim. İlk defa bu taraftan Aynen. geliyorum. Orası Hep geliyoruz güzel. buradan Sen de alttan hazır mısın? geliyoruz. Şeker. Buradan dönüp gidiyoruz genelde. Ben şeker kullanmıyorum zaten. Biz de kullanmıyoruz da gene bulundururuz. Sen istediğin kadar atalım. Tabii içen olur ya. İnşallah Allah herkese nasip etsin. Herkese gönlüne göre versin. Yani çok önemli. Ya bu dünyaya 10 kere gelmeyeceğiz. Mutlu olmak önemli. O yüzden güzel şeyler yapmak, yaşamak lazım insanlarla. Hayata pozitif bakmak lazım. Pozitif olmak lazım. İyi düşünmek lazım. İyilik yapmak lazım. İşte duyuyoruz yakınlarımızdan, büyüklerimizden, yaşıtlarımızdan ölenler oluyor. Yani bu dünya kimseye kalmayacak. O yüzden paylaşmak önemli. Hani bir bardak çayı, bir lokma ekmeği paylaşabilmek her şeyin üstünde bence. Yani arkada hoş bir sada bırakabilmek, arkandan iyi insan da dedirttirebilmek güzel. Biraz da bu şekilde düşünüp yaşamak lazım. Umarım biz de o insanlardan olabiliriz. Evet, komşularımızı geçirdikten sonra taş kırmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Biraz biriktirdim. İrileri de verandanın betonuna koydum. Biraz daha orta boy, ufak boyları da buraya koydum. Bugünlük biraz kırım işi yaptık. Daha sonra yetmezse biraz daha kırarız, ayarlarız. Ya da peyderpey lazım oldukça kırarız. İşte havalar iyice bozmadan, tekrar yağış olmadan buraya bazı malzemeleri getirttirmemiz gerekiyor. Mesela çimentomuz kalmadı. Çimento, bir iki torba kalekim gibi ince işler için bir şeyler getirmemiz lazım. Kumumuz var, çakılımız var. Veranda için belki ilerleyen zamanda yağmur yağarsa buraya kamyon girmez. Verandanın da işte profil ve trapez saçlarını getirip bir an önce burada stoklamam lazım. Bir yandan da açılış için evraklarımızı, işlemlerimizi yaptırıyoruz. Elektrik alacağız, su alacağız. Hayırlısı bakalım. Evet, verandaya koyduğumuz taşlar da bunlar. İrilerinden koyduk. Biraz da ufaklar da var. Yüzü geniş. Buraya göre ayarlayalım. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Güzel yorumlarınızı bekliyorum. Hepinize şimdiden teşekkür ederim. Sağlıklı günler dilerim. Allah'a emanet olun. Allah size bundan daha iyilerini versin inşallah. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın. Bazen istenmese de taşlar bu şekilde parçalanabiliyor. Fazla zorlamamak lazım.